Karbi Anglong News channel abitung atum aphan, a channel do-an aphan sitame neli tongsekot pen labangso pherangke amei kephapon along nanglitum tongsekot pen nanglitum kevang thek apot aphrangsi nanglitum aphan media korte atum aphan kiru pipalo. Lasi alam abang lalo, nelitum APHLC labangso thang members kave pen pini labangso BJP sorkar atum labangso pini nelitum dak Jaipong ahithi pen tebokhet nelitum Lokhon Bey arong labangso amei thepi kebi pen nelitum aphan APHLC a party mate asongja pu atum aphan isi jakong ke nangkepabop atum asonsi alanglitum BJP atum abang lasonsi nangkepaman. Labangso kepaman pu alamthe abang kopilo neli pudam abangke, athe alanglitum abang la ID kave pen kechenglok ke ba la ID kedo atum aphan pusitame alanglitum abang BJP atum masi, BJP masi angko latum abang photo pachikup lapen maplas tame kechara apot laso abang ajui nama. Sitame hala ID kave atum abang osomar atum aphan class 8, class 9 kacharli atum aphansi bisikoi abangke alanglitum aphansi latum abang rekpon roiroi si pini labangso bang koine ko-an ne lapuson muluk do tahai. Sitame latum abang keputhu abangke latum abangke apharo asuri si latum abang kaningje. Sitame lapusonsi latum abang amen sitame taram ponlo. Sitame bang suri an abangke latum ave. Sitame domosi ake-ong si neli pudamlo, bang koi bak si dochotji. Sita lata bang koi kedo sitame ID kave atum adhok dolo. Lapente ID kedo atum pusitame labangke BJP masi, BJP mathotsi latum abang din si latum son paman ponlo. Lapuson abangke alangtum sitame la APHLC atum aphan kadokave along tin sitame lapuson jakong nangpabop dundedet aphansi la BJP sorkar atum aphan mate la akehoi atum aphan sitame la nelitum APHLC a-team hoi pen abangke alangtum aphan ta condemn ponlo. Lapente ako isi alamthe abangke lapusonlo. Alanglitum abang non APHLC mate ilitum asar aphan, J.I. Kathar sar aphan non MP haidetpo, haivekpo pu latum kaphere thektik ajok pensi alangli Tuliram Ronghang pen kechenglok la MLA Dorsing Ronghang sitame arong arong lut pen alanglitum abangke ther kehap la avocat atum aphan toisi lapusonsi nelitum APHLC atum aphan ke lasonsi nelitum aphan ke nangpinchon bomlo. Sitame nonke nelitum la Karbi Anglong arat kedo-an aphan East West mate Dima Hasao a district kethom atum sitame non abangke manghu nangnelo lapente pini labangso join laso BJP along labangso amei along kejoin po abangke Karbi Anglong arat angkangpi an sitame nanglitum ning asap sitame bop nangne lapente ning bi nangne pusi labangso a-media athengno pen nelitum klardak pen nanglitum la Karbi Anglong arat kedo-an aphan sitame nelitum labangso media along pensi pachini pondaklo. Kardom.